Musiasa wa gicigo mbunge kia North Imenti na mukiama wa kiama kia DCP Karo Muriuki augite na kumenya rua atongeria kathumba baria abunge ba Meru na kinya MCAs ba mbunge kaunti ya Meru bakathama murungamone jwao jwa two term na gutonya kiri mwerekera jwa one term. Augite babaingi bao ka bagukenia Rais Ruto, indi kagita karia bati akui nawe ni bagutariria kuria kung'anirwa kwao kwithirwa bari rutere rwa thirikari. Karo, uria ari murengone jwa one term, augite gwa kagita karia thirikari ithiritwe iri utongeriene, guti ngugi ikwoneka iritite na gutina gitumi inenkerwa kanya kangi ka utongeria. Anthony Kathenya na kurikithia. Mwanasiasa wa kiama kia DCP na uria guciria giti kia bunge kia Imenti North Karo Muriuki, riu ni aithurite ati kwama kwi atongeria baingi ba kaunti ya Meru, iri amwe na abunge na MCAs, bakethirwa bakithama kambi ya Rais William Ruto ya two term, na kwithirwa bagitonya kambi ya one term. Jai mantu twirigirite, na itwiji inya bamwe, they are on their marks. Tuge kethira i county assembly, baria baingi imbiji bakeja, na imbiji inya bongo batikung'anirwa. Kethira i MPs, bamwe inya ibatu expressrete interest, bakauga bo batikung'anirwa. Karo Muriuki ariuga baingi ba atongoria baba batithiritwe bakirira Rais William Ruto mabo mantu buria matari, na nja ya mucemanio na Rais William Ruto, bethiritwe bakirithia kurega kung'anirwa kwao bari kiri kambini ya Rais William Ruto. Kinya baria baingi bagwita aria kwairia rais, itukumenya inya wengwa na kumenya they are not genuine. Nontu ibatu, on the sidelines ibeja batwira tutikung'anirwa. Kuringana na Karo Muriuki, baingi ba atongoria baba ni berithite ati kagita karia turi mwaka wa kathatu ndi ya thirikari ya Rais William Ruto, mawira ni maingi maria banenkanire kiri antu matingitue, gitumi kinene batikwenda kuthi na mbere kugwata mbaru thirikari ya Rais William Ruto. Ikeja kwithirwa mwanka thaa ii, ndene ya miaka 3, no kwona nandi i finish line twitite, gutina tangible benefits, kana inya promises, mawirane jaria bekirite na antu batiromba kujuria, utikwirigira in the next one year kwi bio bikathithia atia, bikathithika. Ikio nontu kwona MPs bating'aniri na inya MCAs bating'aniri. Mwanasiasa uju Karo Muriuki, o kagita gaka niameneretie itagaria ria thirikari ya kaunti ya Meru kiri ngwataniro na thirikari nene ria gwaka garu ya Rais, kiwanja kia muchetho wa golf na kieni kinini kia ndege kaunti ya Meru. Karo akiuga kaunti ya Meru ina mathina maingi maria mabatire kuraithirua, ta wagi bwa wikaria, barabara nthuku, wagi bwa utungata bwega bwa ugima bwa mwiri, na mauntu mangi maingi. Kethira ibakwona mbeca cia gwaka airstrip, Mheshimiwa Rahim, niki nontu utiguturombera kinya twi mbeca nikenda barabara cietu ciumba kuthithika? Tu improve infrastructure, road network yetu, then twite ki airstrip. Nontu tutiutegera mantu jau, tutega uria tuumba gukuria uchumi bwetu turi Amiru gukurukira infrastructure iria irio. You build what there is, enhance it. Njuri Ncheke, tukarieni akuru betu, tukaririeni miitu ii yetu, itwigue sauti cienu, mantu jakonie miitu. Mwanasiasa uju Karo Muriuki, o kagita kania urutie nkiama kurungamira ithurano ya IEBC, kuthithia waraniria mwingi bwa mwingi, kenda kuthomithia antu mantu makoni na kwiyandikithia ta aringi kura. Aana baria baingi batithairwa baiji where you're stationed. Kwou IEBC ina jukumu ririnene mono ria kwirana ndene Meru County, sub county iji, kethira i North Imenti, ni a tukethirwa turi, kaa obici cietu ni iji. Kuuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathenya.